Bonjour Bruny. Bonjour. Koman sa va ? Sa va trè bien, sa va trè bien. É nou dan lémisyon Clip pou zot, in. É la, ou kondui out loto, ou fé in émisyon an mèm tan. Bin oui, sé in afèr k'i fo fé tout lé dé ansanm. In, an mèm tan, in. É nou di bien tout le moun ke ou gard bien la rout, in. Ou lé pridan, ou, de natir. Erèzman. In, ou lé pridan, ou, in. A laz moin néna, zordi mon anivèrsèr, si moin pa pridan, zordi out anivèrsèr, in. Oui, 26 désanm. 26 désanm, puisque l'émission a été enregistrée le 26 décembre pour cette début d'année 2020, là, hein, oui, avec Bruny du groupe Orage. Alors, le groupe Orage existe depuis combien de temps, ça ? Bin, moin, mi pé dir, an 79, 80, lété la. 80, oui, hein, c'est-à-dire que bientôt 40 ans. Oui, oui. 40 ans, groupe Orage, hein. Eh ben, dis donc, la komansé jenn, hein. Bin, tou jenn, moin té yèm tèlman sa, moin la grandi ladan, mon fami, dopi avan, la touzour fé la mizik. É moin, si moin la gingn maladi, la, mi suiv banna. Si mi kalkil bien, zordi out anivèrsèr, nou sa pa di banna kèl az ou néna. Ah, non. Mé si ou kalkil 40, oui, ou kan ou la komansé, ou lavé 18 an, hein. Donk, ou pé konèt la kèl az ou néna, hein, par dédiksyon, hein. É dan sèt émisyon Clip pou zot la, la, sé pou nou clip in ti pé pou bann demoun i rogard anou la, hein, dé troi morso. Ou yèm bien la mizik morisièn, non ? Bin oui. Hein. Moin, mi yèm la mizik, moin la grandi ladan. É moin, lanbians, ke kan néna in séga dan lanbians, mi yèm tout lézot mizik, mé moin lé pli atashé ke lanbians. Lanbians. Oui. Hein, hein, ouais, ouais, ouais. D'ailleurs, out clip i vien de sortir la, i apèl Vakwa, i koup troi koté, ouais, avèk in ti mizik de séga morisien osi dèrièr, hein. In ti séga. Nou va reparlé talèr a la fin de lémisyon, hein. Dakor. Mé la, ou di amoin konmsa, ou sa i fé ékout anou in morso de Alain Ramanisone. Ouais. Hein, kèl morso ou yèm bien de Alain Ramanisone konmsa ? Zoizo Bondié, par rapor, sé moin lavé konpoz pou li. Ah, Zoizo Bondié, néna in clip sa ? Mi koné pa si néna le clip, mé mi pans ke moin lavé konpoz pou li. Hein, hein. É li la shant pou moin. Hein, dakor, alor, bin, nou rogard sa. Alor, si néna le clip, nou mèt ali. Si la poin, nou mèt in ot. Si la poin, nou mèt in ot. Lé bon, alor. Dakor, alor, bin, lé parti, alor. Mo fine santi moin blésé, dan profon mo lékèr, mo santiman. Pa ti na pèrsone pou konpran mo doulèr. Mo fine santi moin piézé, létan mo gété pa ti na pèrsone pou konpran doulèr ki mo ti avé viv. Mo fine donn toi tout mon lamour, mo lékèr avèk tout sak li ti néna. Ou pa fine koné koman pou prézèrv li. Asèl la gèr ki na arivé, mo lékèr mo né pi anvi partazé. Mo fine trouvé préférab ki mo viv mo lavi. Asèl la té pé dir ki té pou sanzé, kan pou toi mo né pi néna nanye. Al refèr out lavi. Parske moin osi mo fine sanzé, kroi amoin mo na pa regrèt nanye. Mo pa repros toi nanye. Moin anvi zis konpran, moin anvi viv lib. Si sé sa ki toi apèl lamour, préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pou égzisté. Si sé sa ki toi apèl lamour, préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pou égzisté. Si sé sa ki toi apèl lamour, préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pou égzisté. Si sé sa ki toi apèl lamour, préférab ki nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pou égzisté. Néna bonpé konmsa ki fé toi tonm dan féblès lamour. Apré lès toi tousèl dan out koin. Zot alé, zot anvol lot ouvrans. Pov toi zénès ki namouré. Ou pé plor pou sak i pa kontan toi. Zordi mo fine trouv mo bonèr, in lamour ki pé rann mo lavi éré. Mo remèrsi Bondié pou sa. Parske lamour sé doulèr, li fé soufèr, li fé ploré, li fé la tèt fatigé. Moin mo di tousala bezoin arété, arèt dir je t'aime dan fosté, arèt pran lamour pou in zoué. Parske laò néna in Bondié ki pou ziz tout out pésé, ki koné ki toi in danzé. Pou tout sa bann lekèr ki tonn kasé. Si sé sa ki toi apèl lamour, i ra pi nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pé égzisté. Si sé sa ki toi apèl lamour, i ra pi nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pé égzisté. Si sé sa ki toi apèl lamour, i ra pi nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pé égzisté. Si sé sa ki toi apèl lamour, i ra pi nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pé égzisté. Si sé sa ki toi apèl lamour, i ra pi nou rès sélibatèr, konmsa nou viv pli séré. Problèm zamé pé égzisté. Si sé sa ki toi apèl lamour. Ébin, nou rovoila apré se morso de Alain Ramanisum, hein. Bruny, banna i koné out group Orage, koné pa out tro Bruny, hein. Ouais. Tout moun i apèl Orage dan le shemin. Ouais, otomatikman. Otomatikman. Konm i apèl amoin Titine, mi di, té, non, Titine. Oui, parske sa sé le morso far, le morso ke ou la ékri, le promié morso ke ou la fé sa, Titine ? Oui, sé le promié morso, le promié morso sé Bazardié. Bazardié, Ti Loulou. Hein. Mé apré, kan nou la kit Ti Loulou, nou la parti isi avèk Titine, bin, nou la bien amiz anou ansanm, hein. Domoun té yèm. An a capella, koman té fé Titine la ankor, pou domoun i koné pa ? Ou rapèl ankor ? Tèt boutèy le rom, apré ti tonm dan kann, ti maltrèt amoin, ti di amoin momon, kan ti konpran pi, ti fé ton sorti, ti tonm dan kanal, kanmèm ti marmay. É kosa i inspir out morso la ? Sa la inspir amoin ke, amoin avèk Philippe Hussane, nou té travay ansanm, dan se tan-la, té group Volcan, ouais. Orage. Lété Orage dabor. Ouais. Apré, nou dé li, kan nou la trouv le morso, nou la travay ansanm, nou la fé le morso. Zordi, bin, nou la kontinié le morso, sé le morso, le tip, le morso de far. Ouais, ouais. Far, par rapor, nou la fé konèt anou par sa. Ouais, kan tout moun i parl group Orage, i parl toultan de Titine, hein. Sé le group far, é apré, avèk Alain osi, avèk konpoz le morso pou moin, Oté Zénès. Alain Ramanisum. Alain Ramanisum. Ouais. Bin, sé le tit de far. Ouais, ouais, ouais. Si in moun, kan ou ariv laba, kan i di Orage, banna i di, sé Titine, sa. Hein. Sa pa di, atann, mé sé Titine. Ouais, ouais. É le morso Bazardié osi la bien marshé, hein. Bazardié, oui, Bazardié la bien marshé, hein. Moin la fé zafèr la. Mé na pa mal de morso, moin na uit albom. Uit albom déza, hein. Uit albom. Mé solman akoz i mank de sou pou fé le klip. Ouais, ouais. Avan sa, bann lorganizatèr té fé de fason ke nou gingn sort nout klip, fé konèt tout morso. Konm la, lorganizatèr i pran ayèr, sé vré ke, mé par kont, hein, prézant in pé tout zafèr lé bien. Mé si zot té donn in ti min group rényoné, nora plis lanbians é nora plis sorti, é nora plis la gété dan le kèr de moun. Ouais, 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 ouais. Mé apré, i mank anou sa. É apré, le soutien. Sé le soutien nou pèrdi. Hein. Mé n'anpèsh ke nou remèrsi sa lézot ki donn amoin koudmin, nou rèspèk, épi la mizik i kontinié. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. Ouais. É dan bann mizik lontan, hein, la, ou lavé touzour in ti pé mizik morisièn par dèrièr, oubien sinon, oui, nana Jean-Claude Gaspard, nana Olivier Pouy, nana tout bann zafèr, sa, dizon, bann zèn ankor. Ouais, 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 ouais. Mé nana tout, la mizik morisièn, moin la touzour adapt amoin la-dsi. Ouais, ouais. É la-dsi, i pèrmèt amoin pou konpoz mon morso, retrouv zafèr la, mèm Kazabwa osi, sé in kamarad. Joël. Joël Kazabwa. Ouais. É mèm David Louisin. Ouais, ouais. Dernièrman, sé ma parti anrozistré shé li. Hein, hein. Pasé mon bonjour. Hein, hein. É avèk Fabrice Tilin, tout la fami. Sé sa, sé la fami, sa. Ouais, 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 ouais. Sé bann mizisien ke nou la kotoiyé. Zordi, nou lé touzour ansanm. É nou lash pa le kèr. Atann, si néna in afèr, nou téléfone anou, nou organiz ti zafèr, nou fé ti lanbians ansanm. Ouais, ouais, ouais. Nou ékout in morso de David Louisin, alor ? Oui, nou ékout in ti morso. Hein ? Lékèl ou vé ? Son dernié klip, li la sorti dernièrman, la ? Ouais, sé le dernié klip. Lé bon, alor. Dernié ke mi oubli pa li. Lé bon. Bin, ékout, oui, hein. Bin, oui, ah, David, lé touzour branshé, li, hein. Bin, li lé an Frans, bin, li lé an Frans, li, hein. Alor, lé bon, alé. Si ton cœur i ressent le besoin d'aimer, si ou la anvi d'oubli out pasé, si le soir ou gingn pi somèy, ki ou lèv avan solèy, mazine mi lé touzour la, mon gaté. Si kan ou sort dan shemin, ou voi zamour é tenir la min, ou vé fé parèy pou ke demoun i vèy. Mazine té atann apré. Ou néna mon zépol pou repozé. Mon lamour la pasianté. Mi lé ankor la, mon gaté. Si ou vé bien, doudou, zordi ou domin, pétèt ke mi lé pa parfé, mé ma rann aou érèz. Si ou vé bien, doudou, èt la moitié de moin, pétèt k'avan ou té pa pré, mé la mi vé angazé. Si ou vé bien, doudou, zordi ou domin, pétèt ke mi lé pa parfé, mé ma rann aou érèz. Si ou vé bien, doudou, èt la moitié de moin, pétèt k'avan ou té pa pré, mé la mi vé angazé. Na ke avèk ou mi vé rèsté. Bonjour, ce matin, nous recevons en studio David Louisin pour la présentation de son nouveau titre, Si ou vé bien. David Louisin, bonjour, koman i lé ? Soumak, soumak, domi salé. Merci en tout cas, Max, de recevoir amoin sur Radio Freedom aujourd'hui. Une si belle chanson, peut-être une déclaration, un message envers quelqu'un ? Oui, effectivement, mi néna in mésaz a pasé pou in kafrine. É li va rekonèt ali. Pou dir o kafrine, si avan ou té pa pré, moin zordi mi lé pré a èt angazé. Si dan le pasé ou la bokou soufèr, mi va ofr aou in vi méyèr. Si shak zour dan la kaz ou té tourn an ron, é ke dan nout tèt lavé pi rien té bon. Si zordi ou vé bien tann amoin la min, ma fé oubli aou tout bann shagrin. Dovan la méri, dovan légliz, mi vé ou anmèn amoin. Zordi lé désidé, mi vé fé in vi a dé. Si ou vé bien, doudou, zordi ou domin, pétèt ke mi lé pa parfé, mé ma rann aou érèz. Si ou vé bien, doudou, èt la moitié de moin, pétèt k'avan ou té pa pré, mé la mi vé angazé. Si ou vé bien, doudou, zordi ou domin, pétèt ke mi lé pa parfé, mé ma rann aou érèz. Si ou vé bien, doudou, èt la moitié de moin, pétèt k'avan ou té pa pré, mé la mi vé angazé. Na ke avèk ou mi vé rèsté, doudou, zordi ou domin. Pétèt ke mi lé pa parfé, mé ma rann aou érèz. Si ou vé bien, doudou, èt la moitié de moin, pétèt k'avan ou té pa pré, mé la mi vé angazé. Si ou vé bien, doudou, zordi ou domin, pétèt ke mi lé pa parfé, mé ma rann aou érèz. Si ou vé bien, doudou, èt la moitié de moin, pétèt k'avan ou té pa pré, mé la mi vé angazé. Na ke avèk ou mi vé rèsté. Ében, nou rovoila, Bruny, in, apré le morso de David Louisin, in. Nou lé toujour la dan lémision, la pou parl in ti pé de ou, pou parl de out mizik, in, é de out klip la ki lé sorti, in. Konbien de tan apré, out dernié klip té dat de konbien de tan ? Mi kroi ke dernié klip, sé moin mèm lavé fé. Oui, oui. Na dé zané de sela, oui, é lété dan in ti studio an tol. Oui, oui. Ou rapèl se studio-la ? Té la. Na in dizèn d'ané de sela, sa, in. Le promié studio, in. Ouais. A lékstérièr té an tol, mé a lintérièr té bien, in. Té bien, té bien ranzé. Navé in gran fon vèr. De tout fason, kan i komans travay, i fo komans dopi tan pti. Bin, in pay par in pay pou fé ini. Voilà, exactement, exactement. É dopi 10 an, ou la pa sorti ditou okin klip, in ? Non, ma pa gingn lokazion. Par rapor, ou koné, té mank finansman, épi dan se tan-la, lavé zanfan pou soigné, na in ta zafèr pou fé, ou gingn pa fé lintérésan pou dir sa, investi dan in afèr. Ouais, ouais. La, konm zordi, moin lé in pé trankil, mé moin na tout mon tan. Marmay fine grandi. Marmay fine grandi, marmay fine pran zot partikilié, tout lé, la fine alé zot partikilié, bin, zordi, si mi vé fé in afèr, mi fé amoin mèm. Ouais, ouais. É kom moin na ke mon boush pou soigné, déza. Mé bon, épi ou lot garson osi ki lé la avèk ou la, JL. JL, hein, ouais, JL Floricourt, Jean-Louis. Hein, Jean-Louis. É Jean-Louis, li repran in ti pé le flanbo de Group Orage, hein. Ouais, pou moin, sé in relèv. Mi lé kontan, moin, ke li repran in pé mon morso. An profit, kom li lé la mèm, mi gingn donn in koudmin. Ouais. Mi gingn in zafèr la, mi sa èd ali, omoin de fason ke li avans, li avans son fason, mé mi èd ali, omoin in koud pous, li lé touzour bienvenu. Ouais, ouais, bien sûr, bien sûr. É la, li la repri in morso, le morso Titine, hein, sèt la, ke ou la fé an a cappella, la, hein, Petite Phare, la, hein. É ben, nou ékout sa in ti kou tout de suite, alor. Pa de problèm. Lé bon ? Ouais, pa de problèm. Ok, alor, ben, lé bon. Alé. Oté Titine, kosa moin la fé pou tonm avèk dé gaté ? Oté Titine, minui la soné, moin pankor manzé, oté. To la fine alé, marmit de ri la fini brilé, gaté. Moin lé fatigé, kan to va rantré, ma dizann atoué. Ti tèt boutèy lo rom, apré ti tonm dann kann. Ti maltrèt amoin, ti zir mon momon, oté. Kan ti konpran pi, ti fé ton zorti, ti tonm dann kanal, kom in ti marmay. In ti tèt boutèy lo rom, apré ti tonm dann kann. Ti maltrèt amoin, ti zir mon momon, oté. Kan ti konpran pi, ti fé ton zorti, ti tonm dann kanal, kom in ti marmay. Domoun la di amoin ke ou lé vorien. Moin té i sort loin, é ma la tonm dann trin. Mi boi pi rien, mèm pa in ji de rézin. Moin néna shagrin, mi konpran pi rien. Ti tèt boutèy lo rom, apré ti tonm dann kann. Ti maltrèt amoin, ti zir mon momon. Kan ti konpran pi, ti fé ton zorti, ti tonm dann kanal, kom in ti marmay. Ti tèt boutèy lo rom, apré ti tonm dann kann. Ti maltrèt amoin, ti zir mon momon, oté. Kan ti konpran pi, ti fé ton zorti, ti tonm dann kanal, kom in ti marmay. Kan ti boi lo rom, ti koné pi pèrsone. Ti oi ton bonom lé kom in vié fantom. Kan nou la konèt, nou té troi ou lété nèt. Mé koman i tourn kan ou lé si la planèt ? Ti tèt boutèy lo rom, apré ti tonm dann kann. Ti maltrèt amoin, ti zir mon momon. Kan ti konpran pi, ti fé ton zordi, ti tonm dann kanal, kom in ti marmay. Ti tèt boutèy lo rom, apré ti tonm dann kann. Ti maltrèt amoin, ti zir mon momon, oté. Kan ti konpran pi, ti fé ton zordi, ti tonm dann kanal, kom in ti marmay. Ti tèt boutèy lo rom, apré ti tonm dann kann. Ti maltrèt amoin, ti zir mon momon. Kan ti konpran pi, ti fé ton zordi, ti tonm dann kanal, kom in ti marmay. marmay. Bruny, nou lé toujour sur la rout, hein ? Oui, oui. Ah, ou sur la rout tou lé jour, hein ? Ah, bin, kan in travayèr, ou doi èt sur la rout tou lé jour. Hein. In parésé, li dor son kaz. Ouais, ouais, ouais. Bon, plézant, hein. Ouais, ouais. Ou la di amoin talèr la ke la mizik la, hein, shak foi ou néna in ti tan, ou trap out gitar, ou fé in morso. Hein ? É ou kont pi le nonb de morso ke néna. Oui, oui, mé moin néna pa mal de morso. Hein, bonpé, bonpé, mé kosa ou inspir aou dan bann morso la, kosa i fé ke ou ékri bann morso la, kosa néna i revien toultan dan bann morso la, hein ? Mé kosa i vien amoin, mi inspir amoin de la vi tou lé jour, sak nou antrinn viv an se moman, a lèr aktièl, é la vi tou lé jour, koman nout paran té viv avan. Zordi, nou na tout pou manzé, nou na tout pou boir, nou na tout pou viv. Avan sa, nou té manz in kari la viann, pandan konbien de jour nou té manz pa in kari la viann ? É di kou, té manz rienk le dimansh. Zordi, tou lé jour, ou pé manz sak ou vé. Ouais, ouais. Mé inspir amoin, sé la vi tou lé jour, sé sak i pas dovan ou, lé zobstak, tout la vi, i pas pa bien, tu vois. Ouais, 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 ouais. É mi konpran la dsi, moin. Moin toujour èt, si mi fé in morso, fo demoun i antann ke azot i resan azot in bout dedan par rapor, sé in afèr ke i inspir azot osi apré. Ouais, ouais, ouais. É séga toultan, hein ? Non, moin, sa, sé mon zafèr, sé ke moin, ou la pa fé slow, pa fé zouk, ou pa fé reggae, tousa la, ou ? Moin néna slow, moin néna sé zafèr la, moin néna fé ral pi le zoin, Hein. Lé pa bon, moin, zafèr la, moin néna tout, moin. Mé sé mon fan, mon fan, sé séga. Séga, hein ? Mi èm lanbians, mi èm kan demoun i dans, demoun i resan azot, i amiz. Hein. Mé moin néna slow, moin néna slow konpozé tout. Si in moun i vé shanté slow, moin néna. Hein, hein, ouais, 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 ouais. Moin néna mèm séga osi, mèm reggae. Mé moin néna plis bransé ke séga. Hein, hein, séga, hein. Parske séga la, ah, ou sé séga La Rényon é séga Île Maurice, hein. Oui, voilà, hein. Mélanz lé dé, hein. Oui. É ou di amoin konmsa ke néna in jenn marmay osi ke la bien démaré dèrnièrman. La, nou koné ali dopi 3, 4 an, ke li lé sur la rout la mintnan é ke li avans trè bien. In Morisien osi, dayèr, hein. É la fami Carino, hein. Oui, fami Carino, David, Olivier Brique. Ouais, voilà, voilà, voilà. É David Brique osi, mi koné azot bien. David Brique avèk Olivier Brique, hein. Ouais, ouais, ouais. Fami Carino, parske zot papa, hein, sé Carino, hein. In gran shantèr morisien, hein, osi, hein. Sa, sé in gran lanbians konm avan, té, kan i ariv si la sèn, i égzit pa, parèy ke moin. Hein, hein, ouais, ouais. Hein. Nou donn tout sa nou na dan nout kor, omoin demoun i resan, sé sak nou vé. Ouais, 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 ouais. Avèk La po kabri, La po kabri, sé le morso de Carino. Mé la, sé pa Carino ke ou vé ékouté la, sé le morso d'Olivier Brique, hein. Olivier Brique. Hein, in de sé dèrnié morso konmsa, hein. Ouais, hein. É sa, sé in marmay, dèk li sort in morso, li marsh toultan. Oui, bin, sé in marmay ke, kan li fé in morso, sé ke li resan é li viv le morso. Ouais, ouais. É parèy ke moin, kan mi fé in morso, ke mi viv, é mon fan, bann Paris, bann demoun, i viv le morso an travèr zot osi. Ouais, ouais. Hein, hein. Fo fé toujour in morso ke demoun i resan azot dedan. Hein, hein. Si ou shant in pé ninport ke, demoun va di, té, kosa li antrinn shanté ? Le mizik lé bien, mé i mank le parol, le komansman, néna in komansman, néna in fin. Ouais, ouais. Sé in mizik, sé sa. Ouais, ouais. Si ou pé pa fé in mizik, si na pa in komansman, pa in fin, ou té shant ninport ke, demoun, a in moman doné, i ékout pa sa. Ouais, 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 ouais. Hein. Sé konmsa. Mé OK, nou ékout sa alor, hein ? Pa de problèm. Olivier Brique alor, hein ? Lé bon. Sa i dat bien dé zané, mon bébé, ou koné, mèm si lavé la distans o milié nou té dé, zamé moin la abandoné, mèm si ou lé pa a koté, moin lé toujour amouré. Lé pa fasil pourtan, mé mi lété oblizé, sinpleman nou té arivé, té falé ke nou fé avèk. Bonpé le tan la pasé, bann kou ba demoun la fé, nou la tienbo mon gadé. Mé kan ou té la, koté moin vréman le jour la, mi avou ke lavé frison té pou mont dési moin. Mon kèr té arèt pa tap pli for a shak regard ou té pou fé amoin. Difisil rézisté, mé té falé kontrolé. É mi té kroi ke ou sera zamé dan mon bra. Koman la arivé si zordi nou la gingn tou rékolé ? Zétap difisil nou la pasé, é voila tout la rekomansé. Ankor in foi, nou lé la, nou lé toujour la. lé zour. Aou mèm mon moitié, oui, lady, oui, baby. Mé kan ou té la, koté moin vréman lo zour la, mi avou ke lavé frison té pou mont dési moin. Mon kèr té arèt pa tap pli for, a shak regar ke ou té pou fé amoin. Difisil rézisté, mé té falé kontrolé. É mi té kroi ke ou sera zamé dan mon bra. Koman la arivé isi, zordi nou la gingn tou rékolé. Zétap difisil nou la pasé, é voila tout la rekomansé ankor in foi. É nou lé la, kan ou té la, koté moin vréman lo zour la. Mi avou ke lavé frison té pou mont dési moin. Mon kèr té arèt pa bat pli for, a shak regar ke ou té pou fé amoin. Difisil rézisté, mé té falé kontrolé. É mi té kroi ke ou sera zamé dan mon bra. Koman la arivé isi, zordi nou la gingn tou rékolé. Zétap difisil nou la pasé, é voila tout la rekomansé ankor in foi. Nou lé touzour la, oui, nou lé la. É nou lé la. Ében, Bruny, ankor, dernié morso, dernièr parti de sèt émision-la, in. Dernié, bin. Bin, la, nou sa parl in ti pé, nou sa mèt tout klip a la fin, in, talèr, in. Mé avan sa, sé le morso Vakoa, la, in, sé in morso ou la ékri na konbien d'tan, sa, in ? Bin, na pa tro lontan, na pétèt zis in an, mèm pa. Na in an ? Mèm pa. In, oué, oué, oué. Mi té resan sa, mi té zafèr la, mi di, na Vakoa, koup troi koté, konm, par égzanp, in moun i donn aou in parol, apré i donn aou, i anvoy aou shié. Mèm dan le travay, partou, parèy, in. In. Sé kan ou bien dovan ou, é apré dèrièr, sa koupé. Mé par kont, si sa nou pé dir ot morso osi, lot foi, ma aprésié kan ou té antrin shanté. Lekèl ? Mèm kaméra avèk mon... In ? Dan Fon Boi Noir. Oué. Lé bon, dan Fon Boi Noir, in. Oué, lé bon. Nou ékout sa in ti kou, la, dan Fon Boi Noir. Oué, oué. Lé bon ? OK, alor, alé. Oué, mèrsi. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Nou sa défoulé ziska tré tar. In maloya krazé, in bon séga piké. Ziska gran matin nou sa amizé. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Èk nou bann dalon ziska tré tar. Bien fé fig na manzé, in bon ti ri sofé. Èk in bon ti ké la pou griyé. Ansanm nou sa amizé. Ansanm nou sa défoulé. Ansanm in ti ri sofé. Ansanm nou sa aprésié. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Nou sa défoulé ziska bien tar. In kayanm wa soné, Dominique wa santé. Amoin èk mon roulèr, wi, ma donn paké. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Èk nout bann dalon ziska tré tar. Sonji va anvoyé in ti son kabaré. Bruno èk in pikèr va tir malizé. Ansanm nou sa amizé. Ansanm nou sa défoulé. Ansanm in ti ri sofé. Ansanm nou sa aprésié. Aswar nou sa fé la fèt dan fon bwa nwar. Nou sa défoulé ziska tré tar. In tanbour va soné, maloya va anvoyé. Jean-Claude avèk son gitar va donn paké. Aswar nou fé la fèt dan fon boi noir, èk nou pantalon ziska trè tar. Olivier va anvoyé in ti son kadansé. Èk sa nou tout ansanm nou sa donn paké. Ansanm nou sa amizé, ansanm nou sa défoulé, ansanm in ti ri shofé, ansanm nou sa aprésié, ansanm nou sa amizé, ansanm nou sa défoulé, ansanm in ti ri shofé, ansanm nou sa aprésié. Alon, alon, tonton Spiro. Alé, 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 alé. Tiens, sak ou bezoin dedan, in ? Ébin, Bruny, le dernié morso la. Ouais. In, nou rovien ankor la. Mé té atann pa moin, moin la. Èske ou sa fé ékout in kou morso la ? Sa, sé in kasaz lé kui, sa, se morso la. Avèk in paké kamarad, ou koné, an kasaz lé kui, néna dé ki trouv dé bone shoz. Ébin, dan le fon boi noir, in. Moin la zamé été dan le fon boi noir, in. Mé sa, sé Olivier Vienne, sa, ki la ékri le morso. Ouais. É tout la mizik konpozé par Sonji, ki lé osi, ki shant osi dan le klip, puiske nou té a kat ou sink, sink kamarad, in, sink kamarad, nou la shant se morso la, in. Mé nou rovien isi mèm avèk ou la, avèk se morso Vakoir, parske Vakoir osi, sé in kasaz lé kui osi, sa, non ? Oui, sa, oui, sa. In, sa, sé, la ou di o, tout sak tout moun i pans tou ba, non ? Bin, sa mèm. Mé dan zot di, moin, pa dan la travay la, dé vré, néna, i pé avoir in ti pé ipokrizi, mé pa tro. Parske néna dé kou, kan ou lé dan le travay, ou donn in boug in travay pou fé, kan ou ariv, le boug i di, té, mon gars, sa, li la di amoin, non, mon zafèr, eskiz amoin, mi di, bin, ou ésplik aou koman i fo fé, mé apré, sé zafèr, li koz pa dirèk dovan ou, parske li gingn pa di dovan ou. Ouais, ouais. É li lès aou, kan ou dévir le do, li di, ou la di in mové parol, ou sé sa, ou la di in mové zafèr. É lorske ou la pa di sa, ou la ésplik ali koman ou devé fé le travay, é té zafèr. Mé tout nou té vé voir la vi parèy ke, de tout fason ke le travay i avans. Ouais, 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 ouais. É apré, ou koné, néna dé o, néna dé ba dan la vi, fo aksèpté, in. Ouais. Lé pa ankor su in album, lé pa rien, sa, se morso. Mé si, mé sé album. Sé in album, sa ? Sé in konpil David Louisin, sé tou. Ah, dakor, dakor, in konpil David Louisin. David Louisin. É bientôt, ma pas studio, ma dépoz in pou moin. Dakor, alor. Lé bon. Mé sé in konpil David Louisin, mé la, sa fé ke, sa fé la, moin na dot morso, bientôt, mi sa travay dési, mi avèk. De tout fason, mi yèm, la mizik, mi yèm. In. Tout mon vi, mi gingn, toultan Bondié nora le pitié, donn amoin la parol pou shanté, donn amoin la voi, donn amoin tout, mi sra la mèm. Ouais, ouais. É mi pas in bonzour ma fami, ke mi pans trè, trè bien. É mi souèt azot joyeux Noël, bone ané. Mi pans ke lané proshèn, 2020, sra méyèr par rapor, na dé o, na dé ba. Nou tout na dé o, na dé ba. I fo nou trouv la sérénité, i fo nou trouv lamour, i fo nou trouv la pé, i fo nou viv. É bon, joyeux Noël, sé pou Noël 2020, in, parske Noël la fine pasé. Ouais, mé pa grav. Mé touzour, le fransé rès la mèm. Voilà. É bone ané. Bone ané. Bone ané 2020. 2020. In, ou na dot projé konmsa la, dan 2020 la ? Non, dot projé, mi fé sort dé morso ankor. Dé morso ankor sèt ané, in. Par kont, an 2021, pou in paké projé, ouais. Ah, ouais. In, la, ou sa komans lé sorti, ou sa komans lé prestasion. La, le moman pou viv 2020, 2021, moin, sra, sé partou, moin sra dan in pé, marsh in pé. Ou sa konsak bokou a la mizik, ouais, di amoin. Oui, la mizik. Ouais, ouais. É sa, la, mi sa ranz amoin dan in ti studio. Mi gingn fé lanrozistreman, mi sa fé mon ti zafèr travay, épi mi lash. Ouais, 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 ouais. Épi apré, mèm koméla, ou sa komans prestasion osi la, in ? Oui. Parske prestasion, sé in afèr avan, ou té fé bokou. Apré, la, larg in ti pé parske le travay. Oui. É la, ou repran la prestasion, in ? La, ou repran. La, bin, konm bann marmay fine alé, fine grandi, ma pi rien. Oui. La, sété, mé, moin na ke moin pou éséyé réisi, éséy avansé, éséy, moin fé konèt sak nout valèr néna, La Rényon néna kan mèm pa mal de valèr, la, atravèr la mizik. Ouais. É ankor, mi remèrsi kan mèm Coindin d'avoir èd touzour, touzour bann zartis rényoné, donn touzour in koudmin. Parske si nou navé pa in radio, in télé, in afèr pou èd anou, moin, isi, nou ariv pa avansé. Konm in télé komo, si demoun i ékout pa, i fo zot i malad. Mèm zot i malad, zot i ékout. Ah, oula. Bin, mé koman i fé pou zoinn aou alor, ke, si ou vé bezoin fé in prestasion ? Bin, si zot i vé zoinn amoin, sé 06 92 61 02 41. Lé bon alor, in ? Sa sé le niméro téléfone pèrsonèl, sa, in ? Pèrsonèl, sa, toultan avèk moin. Lé bon, in ? Sa sé mi la pa shanm. É ou, lanbians, ou gingn mèt le bann soiré la, in ? Bin, si zot néna in mariaz, lanivèrsèr, bin, mi promé pa zot. Zot, i fo zot i invit amoin pou oir lo prestasion, parske marsandiz i vant pa in valèr. Si ou vant pa, ou mèm ou vo pa rien. Ouais, ouais, ouais. É toultan, tout domoun i poz amoin la késtion, konbien i kout in prestasion, normalman ? In prestasion, lé négosiab. Hein. Parske néna prestasion la komine, prestasion, in moun lé maléré, li la fé in ti zafèr, li vé fé in boug i vien fé in ti lanbians pou li, li anim son afèr. Non, non, lé diskitab. Diskitab. Fo pa an profité parske dan la vi la, si ou an profit, ou avansra zamé. Voilà. É tandi, vo mié gingn lo ti pé, mé avèk lo kèr, dan la joi, kan ou sava, tout lo moun dan la joi. Lé bon, hein, nou pé dir ant 100 é 300 éro, an gro, hein, an gro alor. Lé bon alor, hein, OK. Mé bon, Bruny, Bruny du groupe Orage ke nou lavé cet après-midi dans cette émission Clip pou zot la, la. Nou fini avèk out clip ki apèl Vakoir. Koup troi koté. Koup troi koté, hein. Alor, lé troi koté, ésplik amoin in ti kou sé ousa la. Ben, ou komans par lo do, avèk lé dé koté si lo koté, hein, ben, lé troi na zéping. Lé troi na zéping. Frot koman ou vé, fo sa gingn doz. Par kont, kan ou mont, i karès aou, kan ou désann, i pik aou. Ah, dakor. Vakoir koup troi koté, lé bon, hein. In clip ke nou la fé nou mèm la, hein. É ben, ékout, sak nou fé, sé ke nou rogard sa, épi apré nou di banna orevoir alor. Ben, hein ? Inpékab, nou arvoi tout lo moun é bone ané. Bone ané tout lo moun, bone ané 2020 tout lo moun, hein. Ouais. Alé, Bruny, nou artrouv la proshèn foi alor. Artrouv, salut. Alé, à bientôt. Si vréman nou té zis, nou té koz pa an plis, pou nou sèy avansé. Nana bonpé bann lipokrit si la tèr, parèy Vakoir koup troi koté. Bondié la donn la vi, li la donn lamitié, anou pou gaspiyé. Si nou té gingn viv ankor si la tèr, nou té antèr tout bann gaté. Si zordi nou vé avansé, pou pa zèt sou nout pié. Nou lé dan mèm bato, pa bezoin kritiké, anou viv an pé. Eh, eh, eh. Si zordi nou vé avansé, koup pa zèt sou nout pié. Nou lé dan mèm bato, pa bezoin kritiké, anou viv an pé. Si vréman nou té zis, nou té koz pa an plis, pou nou sèy avansé. Nana bonpé bann lipokrit si la tèr, parèy Vakoir koup troi koté. Bondié la donn la vi, li la donn lamitié, anou pou gaspiyé. Si nou té gingn viv ankor si la tèr, nou té antèr tout bann gaté. Si zordi nou vé avansé, pou pa zèt sou nout pié. Nou lé dan mèm bato, pa bezoin kritiké, anou viv an pé. Eh, eh, eh. Si zordi nou vé avansé, koup pa zèt sou nout pié. Nou lé dan mèm bato, pa bezoin kritiké, anou viv an pé. Si zordi nou vé avansé, koup pa zèt sou nout pié. Nou lé dan mèm bato, pa bezoin kritiké, anou viv an pé. Eh, eh, eh. Si zordi nou vé avansé, koup pa zèt sou nout pié. Nou lé dan mèm bato, pa bezoin